Andrew, come on. Oh, with an old fish, and fish put you in. And come on, apparently. Yeah. No. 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 Þetta er fyrir þetta er fyrir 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 Hvernig nær henni niður? Sleftu Kemur ekki niður Eli, Eli Ok, herri Ok, ok Hann fer ekki niður Við erum bara að flækja hálfa Ok, flakka, flakka, flakka Hvað stóðu þetta? EMMA! Hvað stóðu þetta? EMMA! Ég er svo fæst EMMA! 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 Lófaðan Þeir kontsin, ja? Ok, hvað stóðu þetta? Hvað stóðu þetta? Ég man það ekki Átján Átján uppi, efstu Eftir mig, ok Átján er að ljúfa Nei, ég er ekki Brynja það, ég Það er það Það er það Við erum inn að tilla Við erum inn að tilla með Jakobi Við erum inn að tilla með Jakobi Ég var einhvern sem þú hringi og seg Elskar mönnum þín og Já, ég fyrir þann pakkað eftir Ég er svona maður svona græt og grætur Jakobi, þetta er bara formsatriði Já, já Þægilegt að vera að hára á höndunum og teiti Já, það er ræður Það er ekkur Það, það er ekkur Takk fyrir Það undir ég maður, við vitið svona Já, hún búinn að fyrir hann spóla Hæ Ertu með mér vel? Hæ Kæru samnefnendur Mér hefur rætt Ég sit hér varnalaus og leiður Stríðið er hafið Ég sé ljósið MH-ingar eru greinilega skipulegðar Greinilega háttvirtari Greinilega virtari og greinilega betri Þeir eru æðrið Ég reknum að mislukkaður MS-ingar Ég vildi að ég væri í MH Ég hvet mína samnemendur til að gefa stund Þessar keppnir eru tapaðar, við vitum að það. Við hefum ekki séns í guðum. Ég lýsi hér með yfir að Karen Björk er með andlegi og sálrænni leitu. Ég er ekkert nema auðmjúkur þræll hennar. Guð blessi Karen Björk, Guð blessi nefndafélag Mentaskóls og Hamralíð. Guð blessi hipstera, Guð blessi gardínur, Guð blessi MH. Áfram MH og fólk MS. Góðan daginn! Þið gerum bíla
Kæru samnemendur. Hópist inn í kring og sjáu þetta píslina. Komið. Komið, sjáu þetta píslina. Hann skrýðir hópið! Hann kveitur fyrir þetta. Hann kláum að gefa þeim skoðuna. Nú hefur fána enn á verið flaggað í stöngarnar. Þetta er ósigur. Hvað er það?